Jotono khulumbaikha. Tini phung aisri sri o jotono phung kaham. Salnwi saltham romwi naiwi tongkha chini bubagrani against o phatar o tongnai rokno bo haino hambai ma yapharo, Facebook live nai tongnai jotono. Ang normally Facebook live o phaiya, haiphano tini ma phaikha. Salnwi saltham laiwi thangkha chini bubagrano, bubagra ta hwndi, Maharaja ta hwndi hai hwnwi kaisa party kotorni meeting o, netarokni meeting o instruction rwjak kha. Hai hwnwi patrika o kotorma swijak front page o nukha. Phiya ba 2 din, 3 din laiwi thangkha. Nirok jotono nugo, o news fake, omo news o dalar swiha, omo hai khe chwng saya hai hwnwi je sanaini mwng swijak kha rajyoni mukhyamantri, borom gwnang Manik Sahani mwng, bo reaction rwliya je ang omo hai khe instruction rwya hwnwi. Chini Maharaja, omo Maharajani ha, chini ha, jotono sai mano. Phiya ba bono Maharaja ta hwndi, borom rwui ta sadi, hai hwnwi dagimung rwkha. Bo swba ba je chini hani bubagrano bubagra ta hwndi hi hwnai. Salsa omo hai din phaiwano nini baba no bo nini baba hi ta hwndi hi sajaknai. Aphuru bo de chwng siring siring tongnai, aphuru bo de chwng sayawi tongnai. Salsa omo hai din phaiwano omo nirokni haya hi sajaknai. Aphuru bo de chwng siring siring tongnai. Tini chwng chini ha-o tongwi chini odhikar maliya, bo to thik tongo. Kwdwkma bosor wngwi chwng chini odhikar maliya, chwng kiphilwi maliya, chini manthaino chwng sarakliya. Obo to wngwi tongkha. Salsa omo hai jora bo laiwi thangkha, chwng chini ama babani achaimani sal siya, nijini achaimani sal siya, hai phano nini Lenin ni, Karl Marx ni jonom din rok no chwng kaham khe muito malai, palai lai, borom rw laiwi, omo hai din bo thangkha. Tini khe ulta chini bubagra, chini ha bubagra no chwng bubagra hi hwnmano porjonto ta hwndi hwnwi kaisa party o instruction rwkha. Kaisa party ni convention ba karjokarini boithok ba executive boithok, core committee boithogo twma kok sathai tongba. Party no bahai khe strengthen khainai obo si sathai tongo. Phiya ba o jaga o se chini bubagra no bubagra ta hwndi hwnwi sao. Tini chwng chini Kokborok, borok swba ba je chini Kokborok no bomo bai swinai, instruction rwnai. Chwng chini alphabet bomo no chwng choice khainai, omo chini rights tongo. Omo chini odhikar tongo je chwng chini swithai no chwng bomo bai swinai. Phiya ba chwngno porikha rwphuru nirok Roman script ma swiya, Bengali script se ma swinai hai hwnwi hwnmani. Omo trok twma ba o chini haste o cholai tongkha. Jara tabok Bangla sanai, Bangla swinai, borokno chwng Devanagari script bai nirok porikha ma rwnai hi hwnkha hinkhe, aphuru twma wngkha mung. Tini Bangladesh kak kha Pakistan ni je Urdu bhasha no lagu khaini naijagwi bhasha andolon khaiwi se kagwi thango. Omo Bharatborsho ni prithibi ni joto borok sai mano. Phiya ba tini chini oro hinkhe chwngno durbol nugwi, soroi nugwi, bwkha kaham nugwi, chwngno khe jephru phru no nango nangya kok chwngno sawi tongkha. Phiya ba chwng mungsa khai maya. Chini bo tabok jora sokphaiha. Chwng kok tisanani, chwng salainani jora sokphaiha. Omo hai chikon chikon issue hwnwi kebo ta tongdi. Omo kotor issue. Ang puila o no mention khaikha, sakha, salsa nini baba no baba ta hwndi hin sajaknai. Ang jatiyo dol khaio, BJP khaio, CPM khaio, Congress khaio hwnwi aphuru bo o Congress ni neta, CPM ni neta, BJP ni neta ni kok no khwnawi mungsa sarak yaknai. Omo nini baba ya hin sadi hwnkhe nini baba ya hin nwng ma sanai. Tini omo no wng tongkha bile, chini bubagra no si bubagra ta hwndi hin sa hwnmane, omo nini baba no nwng baba ta hwndi hin hwnmani si. Bo swba ba, je chini bupha no bupha ta hwndi hin sanai. Hanbang bono ang ninda janogo je manoniyo mukhyamantri ang borom khaio individually, phiya ba omo hai statement robani omo nindoniyo. Omono condemn khaio ang. Ar hasteni joto lukurokno, especially chini young generation tongnairokno ang koinani muchungo, omo hai jorao chwng khorang tisalaini nango. Je omo hai sensitive issue, chwng jotono siring siring tonglaio. ADC ni kokno ang sa saliya, ADC ni kokno twiwi nirok khwnani bisingo no update manai, ADC o bomo hai obostha cholai tong, chwngno bahai khe deprive khaiwi tong, 40 bosoro bomo hai obosthai tong, pai to pai chwng jobab rwnai ready khai tongo. Sudu somoi simi naising tongdi, nirokni chubachu nango. ADC o bahai khe borok deprive khai tongkha, ADC no borok bahai khe chokranto khai tongkha, omo nirok bai pai to pai kok salainai. Kisa jora naisingdi. Boni bangwi ang tini Facebook live o phaimani ya. Onek borok swngnai je ADC ni CEM Facebook live o phaiwi ADC ni bangwi kok saya hwnwi sanai. Boni bangwi jobab rwnai, phiya ba omo jotoni sai issue tabok chwngno chini bubagra no chini bwkha o si chwng bubagra hwnwi chongo. Nirok jeswk instruction rwdi, jeswk dagi di, chwng bubagra no hwnai, Maharaja no hwnai, nirok jephru sadi. Ar joto chini Tiprasa lukurokni bwkhao chini bubagra tongo, ang poito chao. Jara Facebook live nainai takhuk tei bukhuk songno bo koinani muchugo, chwng o jorao thansa khe yapri baksa khe kok salainani nangnai. Chini odhikar no chwngno swklwknani, borok chwngno nais tongo tabok, je Maharaja no Maharaja ta hwndi hin hwnma bai Tiprasa ni bisingo bomo hai reaction phai, omo nainani bagwi si. Je chwng jotono jolilai tongo, jotono dukho nanglai tongo, hai phano chwng thansa khe bwskango boni protibad khainani jora chwng sok phaikha. Joto society ni adongrok, joto community ni leaders rok, chwng customary hwnwi jotono salai tongo. Chini customary head wngkha chini bubagra. Tripura o joto customary tongo, Jamatia Hoda, Tripuri, nini Koloi, Molsom, Riyang, jotoni chini customary ni head wngkha hwnkhe chini bubagra, chini Maharaja si. Bono si chwngno tabok sakha je nirok Maharaja hwnwi sondodon ta khaidi. Hwnkha hwnkhe chini customary law no si chwng protection khainani hwnwi sakthar tongmani jora, chwngno tabok chini custom ni, customary ni head no si borom ta rwdi hwnwi sai tongha. Tar mani tama? Chini society no, chini dopha no tos nos khainani bagwi kaisa statement rwkha. Omo chwng jati bai jati, dopha bai dopha no borok naiwi tongmani si, je borok bwswk strong tong, borok customary twiwi tongnai rok, custom no hamjagwi tongnai rok bwswk strong tong, omo nainani bagwi si. Tini chwng ma phunuknai chini ekota, chini thansa, je chini society, chini tradition, chini culture no chwng protection khainai hinkhe chini aswk kusung kusung je bubagra bai naikoljak phaimani o haste, o ha. Tini chwng democratically chini rajani, maharajani o ha o sason khainani power kwrwi kha. Phiyaba chini bwkha o tabuk phano bo nwng hai si, boni mwng bai si raijo cholio, boni mwng bai si dopha sason khaijago. Tini chwng omono jotono buchinani nangnai. Ang hani bagwi bar bar no koinani muchungo chini hasteni joto lukurok chwng o jorao thansa wngwi khorang tisalaini nangnai, protibad khaini nangnai je Manik Saha mananiya mukhyamantri ni o statement bo phirogwi nathwng, kiphilwi nathwng, chwng omo chini protibad phunuknani nango. Chwng dukho nangmani, chwng jolemani phunuknani nango. Ang haino hai repeat khaini muchungo. Omo nirokni ha ya hinbo hwnjaknai salsa. Aphuru jora bo chwng siring siring tongkha hinkhe bahai khe wngnai. Chwng ungkulok onslote, onslote, onslote chini ungkulogo wall se nangwi thangkha. Chwng tabok kiphilnani jora. Hani bagwi ang koibo chwng thansa khe protibad ma khainai, khorang ma tisanai, hasteni joto lukurok boni statement no condemn khainani nangnai. Ang personally mananiya mukhyamantri ni o statement no condemn khaibo. Jodi bo samani kwrwi wngkha hinkhe bo statement rwnani wngthwng. Hambai jotono khulumbai kha. Tiprasa ayuk lokthwng. Maharaja ayuk lokthwng.